الان راه في الفريق نتاعو برهن باللعب نتاعو. Giocatore che ultimamente non è stato convocato nella squadra, ma giocatore che anche nel proprio campionato ha proprio valore e mia curiosità è anche vederlo da noi, perché giocatori di genere come gli altri possono portare tanto a una squadra. فيما يخص ياسين ابراهيمي اللي كان في قبل ما كانش مستدعى، الان راه في الفريق نتاعو برهن باللعب نتاعو، وانا ماذا بيا نشوفه في الفريق نتاعنا باش ناخذ القيمه. Per me è importante che tutti questi giocatori mi dimostrano proprio valore senza cercare di strafare. أنا نطلب من اللاعبين أن كل واحد يقدم ما عليه بلا ما يكثر في التقديم. الجيري 360 تتمنى لكم رمضان كريم.